nanay. Yan yan. Ulit. Happy birthday, nanay. Taklap. Happy birthday na. Dali. Nani. Happy birthday, Ning. Pinakamatanda. Happy birthday, nanay. Pangalawa sa pinakamatanda. Dali, wow. Happy birthday, Nay. Toto. Hindi na ba kami naman, Okay naman, tissue na eh. Happy birthday, nanay. Nay, ayaw ko na magsalita. Masasaktan niya ang anak mo. Donald Mark. Isa na yan. One K na yan. Ay, Wow. Thank you, Lord. sabi ko sa Effort to, Nay. Effort to, Nay. Effort namin dito, Nay. Ilagay mo, ilagay yan. Yan. Talagang gusto mo na yan. Ay, gusto mo. Yan.